Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Са воша, чӀоагӀа чоалхане хьал да-кх согара дар. ВоккхагӀа веший аз ца луш совгӀат тесса дац. Масса хана раьза воацаш ва-кх из. Вайтик, цхьа сертификаташ даьнна хезадар сона. Луш да. Кхолла дийша, хьажийта со царга, ма деш да вайга. 25, 40, 50, 100 тысяч долларов. 25 хьадал аз, са воша. 25 тера долларов. О, мукъа раьза хургва ер. Хьа, воша. Беркате укхаза леладолда. АллахӀ раьза хилва. Это бог. Шин дий сертификат? Цхьа да, воша, сертификат, да. Хьа вӀаштӀехьадале, обналичить де сона, деза сона, ахча лургдолаш вац. Обналичить де йиш йолаш дац, цар онна йоагӀаш йола тӀайоагӀа хӀама эца вӀаштӀехьадаккха хьона, укхазара харш. Бу дел сона ши чам бой совгӀаташ ца. Хьаяь сона цхьа йоагӀа, цхьа хӀама яь сона, йоагӀа яхка цхьа хӀама де яь. ВӀаштӀехьа хӀара хӀамаш хиланзар уж? Хиланзар, хилар. Ер хьатӀайоагӀа уж. ЧӀоагӀа дика совгӀат да сертификат аьле, деций? Атта хӀама да. Хьавена, хьайна хоза хетача беса хьаэца. Масала, цо ийца йолаш хӀама харцахьа размер хургьяр. Е сона хоза хетаргьяр цо ийца. Сона хоза хетта хӀамаш, кхайкха хӀамаш яр уж. Ярий? Ийцарий цо хӀама? Цо сертификат ийцар ший вешийс. ХӀама ийцанзар, ийцарий? ХӀама ийцанзар. Хьадал цига сурат деш сертификат.